Ҫитес пилӗк ҫулта правительствӑн республикӑна аталантармалли программинче туризм ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Чӑваш Ене хӑнасене илӗртес тесен вӗсем валли тивӗҫлӗ майсем туса памалла. Ҫавна май Валдай кимӗ туянма палӑртнӑ. Ун хӑватлӑхне тӗрӗслес тӗллевпе регион ертӳҫи Олег Николаев ытти пассажирсемпе пӗрле Шупашкартан Сӗнтӗрвӑррине ҫул тытрӗ. Валдай хальхи йышши хӑвӑрт ҫӳрекен кимӗ. Унпа пассажирсене турттараҫҫӗ. Вӑл сехетре 65 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа кайма пултарать. Шыв ҫийӗн ҫӳремелли хатӗре 45 ҫемҫе ларкӑчпа тивӗҫтернӗ. Ҫуллахи тапхӑрта республикӑра юхан шыв порчӗ 23 пин пассажира турттарнӑ. Ҫитес ҫул Ҫӗнӗ Шупашкартан тата тӗп хуларан Атӑл тӑрӑхӗнчи тӗрлӗ хулана кӗске вӑхӑтра ҫитме май пулӗ. Чӑваш Ен валли ҫакнашкал пӗр кимӗ туянма палӑртнӑ. Хакӗ, 115 миллион тенкӗ. Ҫак сутӑна 15 ҫул хушшинче тӳлесе татмалла программӑпа илме пулать. Хакӗ, укҫа хакӗ 2%, ҫулталӑкне 2% хутшӑнса пымалла. Ҫавӑнпа та ман шутпа ку питӗ меллӗ. Унсӑр пуҫне ҫак сутӑна тӳлесе пынӑ май графикне хамӑра кирлӗ пек тума пулать. Калӑпӑр, хӗллесенче сахалтарах, ҫулласенче нумайрах тӳлеме пулать. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра шутласа виҫсе пӑхӑпӑр та кирлӗ пек йышӑну йышӑнӑпӑр. Халӑха ҫӗнӗ кимӗпе турттарма пуҫлани туристсене Чӑваш Ене илӗртме май парӗ. Сӗнтӗрвӑрринче, сӑмахран, Атӑл хӗррине тӗпӗ-йӗрӗпе ҫӗнетес тӗллевлӗ. Вӑл пуян историллӗ, пӗчӗк хуласен йышӗнче Раҫҫей шайӗнчи конкурса хутшӑнса 69 миллион тенкӗлӗх грант ҫӗнсе илнӗ. Унпа усӑ курса кунти ҫырана хӑтлӑлатӗҫ. Аслӑ ӑрури ҫынсем валли уҫӑлса ҫӳремелли, велосипедпа ярӑнмалли, ача-пӑча валли вылямалли вырӑнсем, спорт лаптӑкӗ пулӗ. Хула пляжне те тимлӗх уйӑрӗҫ, хӑпарса анмалли картлашкасем тӑвӗҫ, саксем вырнаҫтарӗҫ. Ҫулсерен Сӗнтӗрвӑрринчи юхан шыв порчӗпе ултӑ пине яхӑн турист усӑ курнӑ. Вӗсем валли хулара пуян программа хатӗрленӗ. Кӑҫал кӑна пандемие пула теплоходсем ҫӳремен. Туризм вӑй илни хулана аталантарма пулӑшас шанӑҫ пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Андрей Шоклев.